Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. 15 шықәса ҵуеит иахьа абаза телехәаԥшра аус ауеижьҭеи шәара шәзы. Ари ҳара ҳзыҳәан даараӡа акырӡа зҵазкуа рыцхәуп. 15 шықәса рыҩнуҵаҟала ажәабжьқәа, ахҭысқәа, еиуеиԥшым адырраҭарақәа ԥсышәала, урысшәала ҳара ҳаефир аҿы Аԥсны аҭоурых 15 шықәса рыла имҩаԥысыз хра злоу ахҭысқәа зегьы еиқәҳархеит, ианаҳҵеит, ҳара ҳархив аҿы иҟоуп. Ҳара ҳалаҽхәоит ҳазнысыз амҩа. Иҳалҳаршаз зегьы, ари ателехәаԥшраҿы аус зуа арҿиаратә коллектив иалахәу ажурналистцәа, аоператорцәа, атехникатә усзуҩцәа рымч, рылша еизакны русеицура еилацәоуп. Сара раԥхьатәи амш инаркны иахьа уажәраанӡа ҳтелехәаԥшратә еилазаараҿы аус зуаз зегьы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит, шәара ишшәыдысныҳәало еиԥш. Избан акәзар, шәареи ҳареи ҳаибабара хымԥада еснагь иаҭахуп уи рҿиарала иазнеиуа аҟазара злоу ажурналистцәа. Ҳара 15 шықәса рыҩнуҵаҟала ҳара ҳахь аусура иааиз, шәара шәымаҵ зуаз ажурналистцәа иахьа шәара хаҭала урҭ хьыӡҳәала ижәдыруеит. Избан акәзар, урҭ русура агәаҵан, русура аиашара аҵан, русура еснагь шәара ишәызкын. Сара даҽазныкгьы шәара шәыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Раԥхьатәи амш инаркны иахьа уажәраанӡа шәареи ҳареи ҳаицәажәара ҳаефир аҿы еиҿызкааз, зџьабаа ааду зегьы. Иҷыданы иахьа иӡбахә сҳәар сҭахуп ҳара ҳканал аиҿкаара раԥхьатәи амш инаркны адгылара азҭаз, ҳара иҳамаз арҿиаратә гәазыҳәара аԥсҭазаараҿы инаҳгӡарц азыҳәан иаҭахын афинанс, иаҭахын техникала уи еиқәыршәара. Убри аҟнытәи Беслан Тикәа-иԥа Быҭәба ҳара иаҳзыҟаиҵаз агәрагареи адгылареи хымԥада кырӡа аҵанакуеит. Ари сара сахәаԥшуеит аԥсуа культура адгылара, аԥсуа культура арҿиара, аԥсуа журналистика арҿиара аҳасаб ала ауаҩы агәыҳалалра иааирԥшыз акы акәны. Еизеиӷьасшьоит анаҩс аекономикаҿы, аԥсҭазаараҿы, арҿиараҿы аихьӡара бзиақәа. Агәра згоит, аамҭалатәи ауадаҩрақәа дыриааины, ҳара еицаԥаҳҵоз ателеканал анаҩстәи аҿиара аҟны иара ихәҭа раԥхьатәи амш инаркны ишалоу еиԥш, аԥхьаҟагьы уи аҿиара адгылара шеиҭало. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара ибзианы еилышәкаауеит ҳәа агәра ганы сыҟоуп, ҳара ҳзы иарбанзаалак амш еснагь ҿыц ишалаго аефиртә аамҭа. Убри аҟнытәи ҳара ҳџьабаа еснагь бзабааны иаҳԥылоит, шәара ҳдырраҭарақәа шәанрыхәаԥшуа, ҳара ҳдырраҭарақәа ақәсҭра анырзыҟашәҵо, ҳара ишәгәаԥха, ишәгәамԥха уи шәаналацәажәо, уи зегьы ҳара ҳарҿиаратә гәацԥыҳәара ҳазҭо акы акәны иҟоуп. Лассы-лассы сажәа иалоуп, ажәабжь бзиақәа ибаҳҳәалааит ҳәа, иахьагьы абри ала ԥсышәала ихсыркәшоит. Ажәабжь бзиақәа ибаҳҳәалааит, ажәабжь бзиақәа ҳаԥсадгьыл аҿы, ҳҳәынҭқарраҿы, ҳтелехәаԥшраҿы иҟалааит. Абзиара шәымаз. 15 шықәса иҭаӡоу акыр ирацәоуп, еиҳа-еиҳау уи аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәеи ахаҿсахьақәеи. Дареи ҳареи еснагь иҳамоуп аимадара, дара ангәырӷьо ҳрыцгәырӷьоит, ианҵәыуо ҳрыцҵәыуоит. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, ҳара еснагь иаҳныруеит шәара ҳара ҳахь иаашәырԥшуа абзиабареи агәрагареи. Ҳгәы иаанагоит, еснагь ҳара аимадара шәареи ҳареи иҳамазаауеит ҳәа. Шьардаамҭа. Раԥхьатәи ихьыԥшым аԥсуа телеканал Абаза ТВ 15 шықәса ахыҵит. 15 шықәса иааиԥмырҟьаӡакәа, аколлектив шмаҷугьы, ахҭыс хадақәа бжьамыжькәа, ажәабжьқәа рызнагараҿы ржурналисттә уалԥшьа анагӡара иаҿуп. Идысныҳәалоит Абаза аканал аԥҵаҩы, аколлектив агәыцәс иамоу Руслан Мкан-иԥа Ҳашыг. Акыр шықәса аҭагылазаашьа уадаҩқәа иргәылганы, иҟазшьа ҷыдақәа ирыбзоураны аҩнуҵҟатәи аусура аиҿкаара ахьилиршо. Акыр иаԥсоу ҳанҵамҭақәа рфырхацәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳҩызцәа, ҳаигымзааит, акыр шықәса ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.